ano eh. Nakakanin ba ako dito? Yeah. Ano, ayoko. Fresh out. Lower day dito. Late lunch up. Late front shot. Stop. Fresh up. Wait. Take late lunch. Papaguhin namin si Urag ngayon. Good. Dalawa. Bigger speed. Good. Good. Take it last one. Wala. Wala. Yeah. Molly feather. Good. Only feather. Stop. Biggie Oli. Molly feather frontside river. Baliw. Lemon. Kaya ko train yun. All two. Oli, wala pa. Good boy. Anong uy? Kahoy. Switch feather flip. Ay lang. Tama. Switch. Feather flip. Eh, nag-oli naman siya. Slide. Good luck. Sayang. Gabot. Switch on. Wala pa ba nun? Switch all. Wala pa. Switch ay hindi. Molly feather with backside river. Beat. Ako lit. Ikaw, kasi nag-bail siya kanina. Fresh na river. At sa video. Ay, pop shop. Uy, utang. Kailang turn. Molly train. Fire, man. Walang wow yan. Good. 4-2. Good. Molly feather, backside river. Okay, hindi ako marunong. Okay, kasi sa kayo, tapos may isang mo na nasa. Ano natira? Molly feather, backside river. Backside river. Para boy! Minumura ako, boy. Para boy! Talaga! Upo ka pa ako naman. Buka po ka dun. Oli. Molly, wala pa ba? Wala pa. Okay. Banger kayo. Molly, fakey, pati switch. Yeah. Two tries. Umuupo talaga sila, parang pilya ko. Napasakal ako, be. Switch feather flip frontside river. Pag ganito. Tayo Medyo po! late yung- Dito ka na mapunta sa base namin. Very play ba? Dito ka na mapunta sa base namin.
Suavidex, Click tape. Shout out Suabedeck. Rollies, Rollies. dumbbells, Retriever. Frontside base 2. Ayan, late. frontside big spin. 40. Higip flip. What? Ako. Ikaw na daw. Peggy plasma spin. Tangina mo. Kabingi pa rin, no? 80 na lang. Holy hard na lang. Two tries ko. Two tries ka naman eh. Last try. Okay lang. Talaga po pala na mo. Talagang okay na okay ka. Talagang okay na okay ka. Kinakabahan na siya, Bo. Kinakabahan na siya, Bo. Konti na lang. Ay, morty clip. Thank you, 180. Na yun eh. Wala pa nun, no? Blind side. Wala pa. Good, good. May fake late front shove. Third, parang wala pa. Wala pa. Wala pa. May front siya, revert KG, wala pa. God damn! Linis tol. Hindi siya late sa akin. Hindi siya lead. Hindi siya late sa akin. Kaya mo yan. Last try, nagpas. Last try! Hindi mo pala.